Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan at Diego at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti kapadasak, barang makaipaay iti adal, nang runa kadagiti babbaro. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Diego. Dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Iho. Kumusta nga ti panagaram mo? Di nakpengarod sinumbatan ti ararmak, Daddy. Hala. Agan anos ka, iho. Talaga akasta ti agaram. Masapol nga aguray ka. Nudad duma, taon pa iti palabsam. Wani nga rod, Daddy. Nga maanusak ti aguray. Tinapateg, aklunan ni Jenny ti panagayat ko. Ala, anusam pa'y nga ro ti aguray, iho. Ngam no bilang man paayon na ka, aklunem asi pupuso. Tatalaga akasta. Wen, Daddy. Manong Diego, sapay ko matadi ka makmakla at iti ibagakin ka. Ha? Pasensya ka, Manong. Ngam agbirok ka laangan iti sabali nga armam. Gaputa saan ka akayat. Anya? Ngam, adda mabalin may itibiyag. Adda negosyo. Napaduras ko pa yan. Anya pa'y lati di mo pangayatan kanyak? An-anwak kumangay ti negosyo, Manong. Saan mo't aday ta ti asawaak no bilang? Saan aday ta tikayat ko asawain? Tikayat ko nga ibaga. Kat saan kan nga agrigat no siyak ti agbalin nga asawam. Gaputa ado ti kwartak. Pasensya ka talaga, Manong. Talaga adi ka ay ayaton. Apay manan pare, barmanan tinangawisam kanyak. Gaputa kayat ko nga iliwliwag ti marikrig na kita, parts. Apay ka di manan. Pinainak namin ni Jenny. Nasakit ti rignak. Kasladyak kabaalan. Talaga akasta. Nalabit. Saan ada kayo tinaituding para itimay sa kan maisa? Ngam anya ti di na pangayatan kanyak. Adda mabalin mi ti biyag. Adda negosyo. Inkarik pa asaan nga agrigat. No siyak ti pakiasawaan na. Ay, Oh. Tapay ngagsinay ka, parts. sapay kumaa. Tasaan asabali ti panangawat mo iti daytoy nga ibagak. Ngam baliwam nga minday ta nga style mo nga agaran. Saan aday ta kinabaknang mo tiing kaibagbagay iti ararmam. Ngam awan mati makita kadakas iti dayta, parts. Ibagbagak lang mati agpaiso. Pare, uray agpaysot ibagbagam. Ngam amangan no ibagada, anapasikat ka. Agyaman ako na Rose. Gapot pinatgam ti awis ko. Awan anyaman na, Diego. Sakit di at agyaman, gaputain libre na. Awan parikot iti dayta, Rose. Adamat kwarta ka busbusen ta. Uwan matkit di. Sabay ko mata masunutan dayto yung panag-date ta. Uwan day talaga yam. Basta dalakit di wayak. Alang nga Rod, itulod ka ni Jabalayo. Kakaiso na nga dalugan ko. Kabarbaro pa'y. Kasta ka di. Wen, kagat-gatang ko lang di na minsan nalawas. Kasta gayam. O alang rod, agawid nan, tapno di taunay marabyan. Diego, iho. Adda ka din kaayan-ayat mo. Awan pa'y nga Rod, Daddy. Di nakmatsong bata ni Rose. Urayam ang mga nuting tingitingan na pailaang anaing bagtirik na. Sabagay, Laglagi pa, ti kanayon ko nga ibagakan ka, iho. No agaram ka, ipakita ti sinsiridad mo. Ta iso ti numero 1 akit kitaan dagiti babay. Nang runa, no ti armam,
Katay makun ko na ana ang maababae. Wen daddy. An nadam ti garaw mo. Kantanangam ti panagsasaom, iho. Narigat. Kung anda analastog ka atao. Wen daddy. Kaya tagyaman ang iti palagip yu kanyak. Wow. Thank you, Diego. Nagpipintas dagiti a flowers, ah. Agyaman ak ta magustuhan, Rose. Apay ko maadyak magustuhan. Kat nagpipintas. Kan madlaw ang nginginaan. Rose. Adda ka dinamnamakan ka? Diego, sapay ko matadinak to kagura. Ha? Pagyamanak amin nga efforts mo ang nagaram kanya. Ladingitak. Gaputa awan mariknak apanagayat kan ka. Anya? Pangasim, Rose. Sungbatan na kuma. Masursuro nak tumatlaing nga ayaten. Saan, Diego? Uray anya ti aramidak. Awan ti mariknak apanagayat kan ka. Masursuro nak tumatlaing nga ayaten. Kas nakunakon. Ladingitak. Saan ak tumatlaan na ragsak. No pilitak ti bagik ang mga yatkan ka. Ado ti kwarta, Rose. Adda negosyo. Ipaay ko amin akid dawam. Basta sungbatan nak. Saan ang kwartawan no kinabak ng tikatukad ti panagayat ko? Iso nga agbiro ka iti sabali, Diego. Apay nga, Rose. Apay adinak maayat. Awan mo't kit di ti makunakan ka. Iso na lang tatalaga asaan ka ngay ayatan. Kanyak kayat ti ugalim. Gaputa ti kinabak ng mo ti kanayon mo apagkari. Woo! Papada kayo amin na babae! Ne, apa yun, iho? Anya ti mapaspasamakan ka. Nasakit tinakam ko, daddy. Apay ka di, iho. Duwan na babalasang tinangpaay kanyak. Tsak maklon da ito'y. Ay na, saan aday ta tiing kapagbarbartikan, iho? Saan anasaya at ikasta? Nasakit nga rin tinagam ko, daddy. Abay akastoy. Anyaya ti di da maayat kanyak. Nakaadalakmat. Adamat kwartak. Ada negosyo. Hanggang apay adidak kayat. Sungbatak to day tadamdamagam. Intun saan kan anabartak. Daddy. Ala, iturog mo pa, iho. Tabaliwan tanto ti agsarita. Apay akasta ka pare. Awan akanayon ti gaganay gayam dito'y opisina. Imbag tasika ti boss. Ngam no empleyado ka siguro. Amangan no na-terminate kan. Di ka di manin pa nakapaay mo ti makagapo? Wan pare. Kasla nasagid ti pride ko. Agasam. Dua tinang pahay kanyak kat nagsarunupay. Pare, akseptar mon. Kasta talaga. Saan nga iso ti parakan ka? Ingkarikmat kadakwada asaan da nga agrigat iti danak. Ngam apay adidak pala kayat. Sikamat pare. May sa ti sungbat na day taas sa ludsud mo. Saan ada kayo ti para iti tunggal may sa? Kanayon lata na kastoy. Imbag pa'y tinaduma. Simple lang nga panagaram. Mapasungbat dan ti armanda. Amangan mat ngamin no saan anasaya at tiwagas mo nga agaram. Jay kunak nga rod kang kapare. Saan apin nasikatan? Kan saan apin nabaknangan ti panagaram? Panagrespeto kan kinapudno ti napatag. No kasta, dakas ti panangibaga iti kasasadi ti biyag. Dakas ti panangikari iti naranyag a masakbayan, parts. Saan mat akasta pare? Ngamtanangam ti panagsasaom. Taamangan no ibagada apasikat ka. Parts, napintas di kasinsin mo adi nagasta iti sentro iti kalman Nilinday jay pare. Dayawak man ti kinapintas na, parts. Balasang pay day jay.
I-save mo ti number na, kat awaga mo. Tapno agam-am mo kayo adwa. Amangan mat na suplada, Pards. Saan? Naanos day jay akasinsin ko. Alaman nga, Rod. Itid mo kanyak ti cellphone number na. Tapno maam-amok dahi dya akasinsin mo. Katwa na, day talagayam. Amom, Lin. Sikan ti kapipintasan a babae anam-amok. Nalaing kagayam magpasablog Uy, saan ka apas pasablugan? Ibagbagak lang ti at paiso. Ala, wana no iso. Ken, naanos ka pa eh. Apay ko mga tangsitak mo katawan mo pagtangsit ko. Lin. Adda ka din boyfriend mo? Awan pa'y. Awan mo't mayat nga agaram kanya. Iti day ta kinapintas mo? Awan pa'y nobyom? Agbay so ti bagbagag. Saan kami pa'y siguro anak kita iti agbalin a forever ko? Amang ano siyak day tayo? Anya? Pare, kumusta nga iti panagpagayam yo kanilin? Nasayad mat, Pards. Naanos? Kan naragsak akad kadwa? Talaga akas jay ni kasinsin ko. Panagriknak ket agayata kon ken kwa na, Pards. Kat armam nga rudan Timing basit, Pards. Ang mga nuy baga na agun-gun dawayak ti kinasingid mi iti tunggal maysa. Saan mat siguro, pare? Kanayon mat asikat ibagbaga na. Oh? Agpaiso, Pards. Wan, pare. Ay, nukasta. Adda nga rod namnamak ken kwa na. Padasam nga arman, pare. Anya ti amutang ay. Amangan no da kayon tinay tuding para iti tunggal maysa. Sapay la kumata di mo panunutan na gunggundawayak ti kinasingid ta iti tunggal maysa. Lin. Apay ko mapanunutot dayta, Diego. Ngamin. Ngamin anya? Agayatakan ka, Lin. Anya? Pudno timbagak. Sapay la kuma. Tadinak tuliklikan. Saan mo't kit di? Apay ko maliklikan ka. Kat espesyal kan kanya. Pudno ka di na itangay bagam? Wan, Diego. Nabayagtan nga agpagayam. Iso nga espesyal kamutan kanya. Agyaman ak nga rod no kasta. Day talaang tadyak pa'y maibagay ita no agayatak matkan ka. Ikan na kumapa iti panawan ko nga agpanunod. Uwen. Di kagdanag tama ka urayak. Agyaman ako unay, Diego. Agan-anat ka kanayon di tayan mo ha, Lin. Wan, Diego. Di ka madanagan. Di mo liwayan timangan. Kan di mo itulok ang ma-stress ka. Agasam. Very thoughtful ka. Gapo tayo ayatan ka unay. Agyaman ak. Ngam orayang pa iti desisyon ko. Wen, mauray ko dayta. Iso adi ka madanagan. Agyaman ak unay, Diego. Kastapay nga ron, Lin. Umawagak tumanan. Wan. Okay. Bye. Bye, Lin. Uy, daragsak ka akanayon na, pare. Uwan ha. Gaputadan mang parparagsak kanyak. Sinong batan nakakadin ni Lin? Saan pa'y Pards? Ngayon pa nagriknak kat kayat nakmet. Kastamat lang ti amok, pare. Taging ga ita. Kat sikati ka na yun ng istoryaan kanyak. Very thoughtful ka kano. Baring aklunin ng tidat-daton kong ayat. Inton sumaruno apa nagkita mi. Wan ngam pare. Di mo pagsangsangitan ti kasinsin ko Nuda kayon to ti agkatuluyan. Ikarik deta, Pards. Gaputa ay ayatek unay ti kasinsin mo. Napintas dahi ti aresto paraan. Magustuwak ti ambience na. Gaputa natal na. Dahil ti makagapo, no apay adito'y tinangawisaken ka. Amom kadilin. Kukwak dahito'y aresto bar. Ha? Saan na dahito'y tinegosyo mi? Adda pa ije kabangibang nga ili. Ken, adda talo-alugan ko. Kasta ka di? Wen, Lin. Isu ano siya ti pakiasawaam. Saan kanto nga agrigat?
Gaputa da mabalin mi iti biyag. Anya? Isungak lunem ko man ti panagayat ko. Ta sigurado, agnam ay ka iti sidong ko. Diego, ibaga kon ti pangadeng ko. May papan iti ayat nga idatdaton mo. Sapay ko ma, tamaawat mo asi pupuso. Pasensya kan. Ngam naupayak iti impakitam nga ugalim. Ipagarap ko ididamo, anak akong babaka. Ngam saan mo't gayam. Ta ipasikat mo ti amin asanikwam. Nakaamirisak iti dayjay nga imbaga ni Lynn, Mr. Lonely. Nasakitanak, kan masayanganak. Gapo takayat nakuma, ngem naupay, gapo iti ugalik. Nalaos ti panagbabawik. Tano kuma dinengeg ko ti pamagbagada kanyak, amangan no nakaasawa akon. Manipod idi, jakon nagarampay. Alakastan, katagyaman ak unay. To'y pagayam nyo, Diego. Diego, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Numaminsan, bayam, ati ar-armam amismo ti makaduktal asikaket baknang. Gaputan no sika amismo ti mangibagbaga baknang ka, ay ket adda posibilidad na maupay ti balasang ken ka. Ta ipagarup na aparamag ka. Ala, adal kan kadayta, pagayam Diego. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Diego at taga Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong, kan iti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.